Croeso yma heddiw, Bethan Roberts dwi'n uwch archwiliwr yn Archwilio Cymru. Yma heddiw mae gennym ni Anne-Louise Clark sydd yn gyfarwyddwr corfforaethol ar wasanaethau cyfathrebu a newid. Mae gennym ni hefyd cynghorydd Dafydd Roberts o Ynys Môn. Mae wedi bod yn flwyddyn anodd iawn i ddeud y lleia ac mae'r digwyddiad yma sydd gennym ni ymlaen yn gwneud synwyr o'r argyfwng a dysgu o'r pandemig Covid-19. Felly pwrpas y sgwrs yma heddiw ydy fel bod ni'n cael cyfle i rhannu profiadau a beth da ni wedi ddysgu ers dechrau'r pandemig yn ymwneud ar ochr cyfathrebu. Felly beth am ni gychwyn i ni drafod ar pa mor bwysig ydy cyfathrebu yn ystod y pandemig. So ni'n cynghorydd Dafydd Roberts? Wel, mae cyfathrebu, mae yna sawl agwedd i gyfathrebu, wrth gwrs, achos un peth mae cynghorwyr yn gwneud lot o'n fod i siarad, swn i ddweud. Ac yn amlwg fel arfer, da ni'n mynd i'r siambar ac yn trafod am ei gilydd, ni'n mynd i gyfarfodydd pwyllgorau hyn llall arall. A wedyn yn fuan iawn, dwi'n meddwl, wnaethon ni fabwysiadu, yn gychwyn fod Teams a wedyn Zoom, lly. Ond mi nath hynny ddisgyn yn le'n eitha sydyn, lly, ac oedd hynny'n galluogi ni i gyfleu, achos unwaith oedd y clod i digwydd, ac bod ni'n methu cyfarfod wyneb o wyneb, lly. Oedden ni dal yn gorfod gwneud penderfynadau a felly. Ond, a hefyd, oedden ni'n gorfod pasio'r cyfrifoldeb drosodd i swyddogion, wnaethon ni wneud hynny yn y cychwyn, lly. Ond yr agwedd arall, wrth gwrs, ydy cysylltu efo'r cyhoedd yna. Ac dwi'n meddwl bod hynny wedi bod yn bwysig iawn, ond dwi'n meddwl be nath neb sylwi oedd faint oedd y cyhoedd yn mynd i ddechrau cymryd sylw o ffynonella arall o newyddion o ddim, jyst ni, hynny, oedden ni'n dweud un peth, ond ella bod yn clywed bod math o bethau eraill o lefydd gwahanol. Ond mae cyfathrebu'n holl bwysig, ond mae cael pobl i gwylio beth chi'n cyfathrebu yn beth gwahanol, dwi'n meddwl. Ac yn ymwedig mewn rôl sydd gennych chi, felly, fel pont rhwng y cyngor a'r bobl, mae cyfathrebu wedi bod yn hynod bwysig, fel bod chi'n cael y negeseuon o'r cyngor at y bobl, lle fysach chi'n dweud hynny? Wel, swn i'n dweud hynny, ond chydig iawn o gyfathrebu un i un efo yr etholwyr mae rhywun yn neud. A dydy gwir, lle, gos bod rhywun yn cyfathrebu'n uniongyrchol efo chi, lle. Mae rhywun braidd yn ddibynnol ar, mae gennym ni swyddog y wasg, mae'r cyngor, da ni yn trydar, mae'r cyngor yn defnyddio, a wedyn mae honno'n negas ganolog, lle. A yn amlwg wedyn os na unigolion efo pryderon neu problemau uniongyrchol, mi na nhw'n gysylltu yn uniongyrchol efo ni, lle. Ond mae hynna, dydy ddim wedi newid gymaint hynny, dwi'n gwir, lle, achos at ei gilydd dros y ffôn neu dros e-bost, mae rhywun yn cael rhan fwyaf gyfathrebu di mynd, swn i'n dweud, lle. A mae hynna wedi bod y fath yn ystod y cyfnod yma, lle. Un o'r chydig bethau sydd. Anne-Louise, sut mae wedi bod o'r ochr sefydliadol i gyfathrebu? Pa mor bwysig mae wedi bod yn ystod y flwyddyn dwytha? Well, it's just escalated it so dramatically in terms of its importance. I've spent most of the pandemic working for Blaenau Gwent County Borough Council, and we had literally just had agreed a communication strategy in March that talked about a whole raft of things, including keeping the public engaged and the organisation engaged during major incidents. Little did we know at that time that would become the key focus of our communication strategy. What we found was that the pace of communication was very different for us, and that we became very reliant or more reliant on social media to convey key messages, not only from the council's perspective, but also from the Health Board, Public Health Wales and other partners. So it became a much more joined up messaging around critical incidents and information. The information was changing so rapidly on a day-to-day or even within a day basis that we were constantly thinking about all the different vehicles and channels that we would use for communication. So whether that was messaging through our elected members, getting information from our elected members about particularly vulnerable residents, through our contact centre,
you know, picking up issues around people who were shielding, proactively contacting those individuals who we knew had been in receipt of letters informing them. You know, the leader of the council being very much connecting with the community. So it kind of changed our perspective on speed of communication, relevance of communication, and the importance of maintaining that two-way communication process with the citizens of Blaen y Gwent, but also massive amount of communication internally as people started to juggle with the changes that they were experiencing both professionally and personally, and also dealing with people's emotions during the pandemic and providing support and communicating well-being advice and guidance as people went through. I think the first lockdown was potentially, or the first phase was potentially easier. I think it became increasingly difficult as time's gone on, as people have become weary. I think during the first phase, there was a lot of adrenaline, so people's senses were heightened for key messages. I think as it's gone on, people have become more resistant or reluctant or fearful, I think. Pigo fyny ar pwynt Anne-Louise yn fanna amdan cyfathrebu o fewn y sefydliad. O safbwynt chi, Cynghorydd Dafydd Roberts, da chi yn teimlo bod y cyfathrebu, da chi, fel dwi ar ddall, da chi wedi bod yn rhan o weithdai o fewn Cyngor Ynys Môn, fatha sesiynau briffio. Fedrwch chi esbonio chydig bach mwy amdan y gwaith yna o ran yr elfen cyfathrebu? Wel, i radda, mae bob dim wedi symud ar-lein wrth gwrs, ddech chi'n gwybod. Mae'r aelodau bron i gyd a geithio rhyw ddau, dwi gwir, wedi bod yn medru defnyddio neu mynychu bob cyfarfod bron, ddech chi'n gwybod. Ac wedyn, da ni jyst yn iwsio iPads, ddech chi'n gwybod, ac wedyn ar y cychwyn, mi oedd yna rhywfaint o rwystredigaeth bod chi'n methu cael rhyw gyfarfodydd mawr ar unai, dim gwybod, Teams na Zoom oedd o, bod dim yn blendio fyny gilydd. Ond erbyn hyn, unwaith o'ch chi'n medru cael pawb, 30 aelod sy'n 30 aelod etholedig sy'n allu. Wedyn mewn ffordd, chi'n medru cael pawb mewn sesiwn briffio efo dipyn efo cyflwynydd neu beth bynnag. Wedyn, a bod yn onas, mae'n gweithio bron, da chi'n mynd sylwi bod chi ddim yn rhesonoldeb rhywun bron, mae rhywun wedi gyffordd. Sa'n ei fyddu dwi'n dechrau syffedu ar wneud da, ar sbio ar sgrin, felly dwi'n meddwl bod pob rhyw fath, ac mae rhywun yn ysu i fynd yn ond dwi'n meddwl bod o'n sicr, mae wedi galluogi ni i fedru cael y negeseuon pwysig, da ni wedi cael yn briffio sawl tro, dwi'n gwir, ar wahanol agweddau. A mae yna bethau eraill yn digwydd yn y cefndir hefyd, achos yng nghanol hyn i gyd, mae'r mini Brexit wedi digwydd hefyd. Ac mi ydyn ni'n cael helyntion yn arbennig wrth bod Caergybi yn patch ni mewn ffordd lle. A wedyn, da ni wedi cael yn briffio ar bethau rhwng asiantaethau, felly wedyn chi'n cael heddlu, Llywodraeth Llundain, Llywodraeth Cymru, pawb. Ac i raddau, allan sa hynny wedi bod yn anoddach i drefnu go iawn, achos fysa nhw gyd yn wedi dŵad i'r siambar mewn athebyg. Ond da chi'n medru cael y bobl yn y cyfarfod, y bobl berthnasol. So dwi'n meddwl bod hynny wedi gweithio, ond yn gweithio dda iawn, ella hyd yn oed well na fysa wedi gwneud dan am oedda arall. Ie, felly mae yna fwy o gyfleoedd i dynnu fwy o rhanddeiliaid at ei gilydd, ella fysa wedi bod yn lot anoddach yn y gorffennol wrth mae pawb efo'i agendau hunan, ond dros y flwyddyn dwytha mae pobl wedi tynnu at ei gilydd mwyn cyflawni y gwaith lle. Yn cyffwrdd ar y peth amlwg, fel da ni'n cyfathrebu heddiw dros platfform digidol, mae hwnna'n amlwg yn un o'r pethau mwyaf sydd wedi digwydd, da ni wedi symud tuag at dros y flwyddyn dwytha. Ond be fysa chi'n deud ydy'r newid neu'r wers fwyaf ydych chi wedi weld yn ystod y pandemig? Anne-Louise? Biggest lesson that I think once again it relates to the pace in which we've had to communicate and working through things
in real time, so responding in real time. But actually, I think the amount of communication that we've done to our communities, I think, has been helpful in building our reputation as a trusted, as a trusted place to go for. So we've dealt with a lot of the community's questions, both about the pandemic, but also about things that have been happening locally. I think a big lesson is the speed with which we can adapt. And although I think we are all a bit weary of looking at the screen, I think the pace that people have adapted to this way of communication has been phenomenal. I know it's a huge challenge, and I particularly feel for our school children who've also had to kind of find a way of communicating to continue learning. I think it's quite incredible that the technology has been able to be utilized. So I think it's also a big lesson for us around just how digital can help us to deliver not only our messages, but also continue to deliver our services in the public sector. So I think, to sum that up, I think it's our capacity to change and adapt is one of the biggest lessons for me. I think some of the things that we would have wanted to achieve, we would have taken a lot longer to do. Be am chi, Cynghorydd Dafydd? Debyg iawn, mae'n... I raddau, mae'r technoleg yma wedi bod o gwmpas am yn hir iawn, dydi. Achos dwi'n cofio, oedden ni'n gweithio blynyddoedd nôl, ni'n gweithio efo awdurdod datblygu Cymru, ac oedden ni'n iwsio telegyfarthrebu, ac enni, mae hynna 20 mlynedd nôl. Ond beth sy'n digwydd ydy ffaith bod o gyn bawb rhan, ac wedyn, mae o'n galluogi, wel, pawb sef o'r technoleg, yn amlwg mae'r rhai sydd wedi cael ei eithrio hefyd. Ond bod yr addysg ydy, mae'n bosib gwneud pethau dan yr amodau mwyaf anygol o anodd. Mae pawb yn gweithio adra, a mae busnes bron iawn yn digwydd fel mae fod yn ei denu felly. Ond dwi'n mynd gwybod, yn amlwg efo'r cyngor, mae lot o'r gweithwyr sydd ar y rheng blaen, maen nhw'n gorfod ymweld â pobl hefyd. Wedyn i raddau, mae'n haws i bobl fan ni sydd yn eistedd tu ôl i desg, dydi. Ond wedyn tydi'n mynd hawdd i bawb, ond mae'n rhaid ni ffeindio ffordd fel bod yr un mor hyfyw i bawb lle ni mewn ffordd. Ac hefyd, bod ni wedi symud at platfform digidol yn fwy yn y gorffennol, diolch i ddweud bod ni ddim yn defnyddio y ffyrdd traddodiadol o gyfarthrebu chwaith, mae hynna dal yn bodoli, a maen nhw dal ei angen mewn rhai sefyllfaoedd yn dydi. Fysa chi'n cytuno efo hynna? Dwi'n cytuno efo hynny'n llwyr yn dod. A wedi deud ni, mae'n rhyfedd i chi, mae yna bobl sy'n gwneud, dydy hen bobl ddim yn gyfarwydd technoleg, ond i esgob mae yna bobl yn ei 80au sef iPads wedyn mae lawr i'r unigolyn fwy na i unrhyw oedran y byd felly. Mae rhai bobl yn mynd i cymryd ateb beth am hynny. A Louise, fedrwch chi roi enghreifftiau arall o gyfarthrebu ar wahân i'r platfform digidol? O na cyfarthrebu fel llythyrau neu e-byst neu newsletter sy'n mynd allan gynnwch chi yn eich sefydliad chi? Yes, we were very conscious that we needed to do some direct communication to particular households during the pandemic. So utilising the information that we had around our shielding residents, we were able to send them a direct letter encouraging them to get in touch with us if they had any specific needs. We also used data from our own data sources where we were able to identify kind of single person households, particularly of the more kind of elderly vulnerable who may not have received a shielding letter, to check in with them around their ongoing needs during the pandemic. And we also proactively phoned a number of residents as well.
and kept that dialogue going. So where we had specific, where we identified specific potential needs, we linked those individuals up with what we called our localities team, who were drawn from the organisation and were available to give advice and guidance over the telephone, make the link between the residents and any of our community groups. So we kind of kept all those channels open, as well as obviously our contact centre, who were taking a number of requests for information and guidance around things like benefit claims. It has made us think differently about what we call our front door and how that might be designed in the future, and that if we can create contact points when we're allowed to have contact in our communities more widely, that once again that's a kind of more of a face-to-face contact going forward. But we utilised every single bit of communication we could, and very much, you know, our elected members were a massive part of that network. Internally, we did a weekly kind of all staff bulletin, making sure that people had information available to them. And we also did some question and answer sessions for people as things evolved during the pandemic. I think the other thing I would just add is that we really used our line management arrangements as well, so that people had an opportunity to touch base and get information about the business. And as Councillor Roberts has said, you know, we did get on with a lot of other stuff other than the pandemic, and we were communicating about that as well, and very quickly established the democratic processes so that the business could go on, albeit in a virtual environment, making sure that the democratic process was also available to the public where it was needed. Mae lot fawr o weithgaredda cyfathrebu holl allweddol wedi bod yn mynd ymlaen yn fanna. Mae'n enghreifftiau positif hefyd o gyngor Ynys Môn. Fysa chi'n gallu sôn chydig amdan yr cyfathrebu sy'n mynd ymlaen yn y cymunedau? Dwi'n gwybod bod yna lot o grwpiau cymunedol yn Ynys Môn, a bod nhw'n rhan allweddol dydy o ran cyfathrebu. Na, yn sicr, ac un o'r mentra sydd wedi bod o fydd yn Sir Fôn, yn Ynys Môn, ydy'r, mae gen i menter Môn a Medrwn Môn. Wedyn, mae hynny wedi bod yn help i gydlynu y rhwydweithio o wirfoddolwyr lleol. Ac yn pob cymuned yn Sir Fôn, mae yna bobl sydd wedi, yn arbennig yn y clo cyntaf. Achos dwi'n gwybod, wnaethon ni argraffu rhyw leaflet bach ar rhif cyswllt allan efo, fel bod pawb efo rhywun yn ei ardal oedden nhw'n mynd i cysylltu efo, os oedden nhw, achos ar y cychwyn oedden ni'n meddwl bod 80% yn mynd i gael hwn a fewn wsnosa bron, oedden ni'n meddwl fysa'r gymuned wedi gorfod dibynnu lot ar ei gilydd, a dwi'n meddwl dyna lle oedden ni gyd yn dechrau, dwi'n meddwl, mi oedd dipyn o, ond wrth gwrs, bod wedi bod yn ddrwg, dwi'n meddwl bod wedi bod mor ddrwg ac oedden ni'n rhaid gweld ar y cychwyn un, ond oedden ni'n meddwl bod yn hollol bwysig bod pawb o leiaf o un rhif ffôn yn mynd i cysylltu i gael, os oedden nhw'n gorfod cael stwff o'r siop neu prescriptions neu beth bynnag. A mae hynny dal i ddigwydd rwan, mae'n bobl dal i fynd i gasglu prescription ar ran cymdogion, ac oedden ni'n gwneud y busnes yma efo bocsys bwyd a beth. Ond mae cyfathrebu, mae yna cyfathrebiadau dal i ddigwydd, ond mae yna rwydweithiau, mae pobl yn defnyddio fforymau gwahanol digwydd. Mae rhai pobl sy'n licio iwsio WhatsApp neu wahanol bethau. Mi oedd yna byd efo bocsys bwyd a falle ar banciau bwyd ar y cychwyn hefyd. So mae yna lot o gydweithio, mae yna lot o wirfoddolwyr, dyn ni'n lot o ymdrech i mewn i hyn digwydd, a mae eisiau diolch i lot o fawr o bobl, achos mae bobl wedi bod y fodlon i gyfrannu mewn ffordd. Yn sicr.
Ond da ni wedi bod hefyd, cyn hyn i gyd, a da ni'n trio hybu gwydnwch cymunedol. A wrth gwrs, be mae hyn di brofi di, mae yna lot fawr o wydnwch cymunedol. Mae yna lot fawr o bobl allan yna sy'n eisiau helpu. Ond dwi'n meddwl erbyn hyn, mae yna dipyn o ffatig yn dechrau dod i mewn. Yeah. Ond hyd yma, fydd e'n ond camol rhan fwy o bobl sy'n ei ddweud. O, mae hynna'n bositif, dydy. Felly, os da ni'n edrych ymlaen at y dyfodol, be fydda chi'n teimlo neu bydda chi'n meddwl lle, bydda chi'n cario ymlaen, y wersi da chi wedi ddysgu, be ydy'r pethau fydda chi'n cario ymlaen wrth symud i'r dyfodol? Da chi'n gweld ffordd, da chi'n gweithio'n wahanol, pa ffordd fydd o wedi newid, felly? Anne-Louise? I think we need to recognize the incredible kind of vacuum that sometimes there is in terms of communication, and also think about how we create the stories of the good things that have come out. You know, that community resilience is really important. I think a big lesson for me in terms of providing services to the community is to listen to them and be guided really by some of their responses. So I think one of the things for me is around actually not just communicating to the communities, but actually listening to them, learning from their capacity and resilience and their ways of resolving issues. So I think particularly from my perspective, it is about really celebrating the communication that they've had across the communities, the different communities, and tapping into that great resource going forward, as well as making sure that we give people timely information and that we communicate with them in a way that they would like to be communicated with, as opposed to some of our methods of communication which might be suitable for us but perhaps aren't necessarily what our communities need. Thank you. Cynghorydd Roberts, pa ffordd da chi'n gweld eich rôl chi di fod yn newid o ran cyfathrebu lle ar gyfer y dyfodol? O ran cyfathrebu efo'r etholwyr, a bod yn onest, dwi'n mynd yn berson sydd yn cael ymnenu at y cyfryngau cymdeithasol, achos yr unig beth, mae rhywun ar gael wedyn 4 awr ar 20 y dydd, ac mae'n gwneud bron amhosib cyflawni ddim byd. Ond y sicr, dwi'n meddwl, un o'r pethau mae hyn i gyd i wneud yn haws, dwi'n meddwl, cyn y pandemig, oedden ni'n cael trafodaeth, ydyn ni'n mynd i ddarlledu pwyllgor a scrutiny, enghraifft. A dweud, wel na, achos gynnon ni mor cyfarpar, mae'n un stafell efo cameras gynnon ni, ddim yn ymarferol yn hynny. Wrth gwrs, pandemig yn digwydd, mae pawb efo'r camera i flaen, a da ni wedi bod yn darlledu pwyllgor a scrutiny. Hynny yw, mi oedd y gallu gynnon ni cynt, ond oherwydd bod ni wedi gwneud o efo pawb yn defnyddio dyfais unigol pawb i hyn, da ni'n medru gwneud o. Ond os yna ni nôl i'r siambr, i'r cyngor, fydda ni'n methu wneud eto. So mae eisiau medru esblygu i ryw rôl hybrid, dwi'n meddwl. Fel bod chi'n medru cael y gorau ar ddau fyd, bod chi'n medru cael cyfarfod wyneb i wyneb, ond medru defnyddio digidol hefyd. Wedyn, achos weithiau mae rhywun efo'i waith, da chi ffwrdd, da chi methu bod mewn cyfarfod, ond sa chi ymwyd i bod yna am awr, ni am hanner awr neu beth bynnag. So os ydych chi'n mynd i mynychu cyfarfod bod chi'n ben bella'r wlad. Dwi'n meddwl mae yna arferion da sydd, arferion defnyddiol, da ni wedi fabwysiadu yn ystod y pandemig, fydd yn anodd i integreiddio i mewn i'r bywyd neu'r ffordd arferol. Ond mae eisiau rhaid gymaint o ymdrech i drio gwneud taf bod ni wedi plethu'r gorau ddau fyd mewn ffordd, dwi'n meddwl. Ie, a dwi'n siŵr bod hefyd mae yna lot o fuddion wedi dod allan o hyn o ran effeithlonrwydd, mae pobl yn arbed amser teithio i wahanol gyfarfodydd, yn enwedig os mae gennych chi rôl sydd yn gofyn i chi fod yn gweithio rhanbarthol ac yn genedlaethol, mae pobl wedi bod yn teithio'r gogledd lawr i'r de, a ffordd
o'r de i fyny'r gogledd hefyd. Felly mae'n arbed amser fel la. Mae hynny'n arbed arian hefyd, achos dyna ni'n sôn, da ni bod yn mynd drwy'r gyrllideb y ddiwedd, ac mae'r costa teithio wedi mynd trwy'r llawr, hynny, mae rhywun wedi gwneud arbedion, a dyna sydd wedi galluogi ni fedr i buddsoddi mwy mewn offer technoleg gwybodaeth, achos bod yr costa teithio wedi digwydd. Ond wrth gwrs, i'r ymgylchedd, mae beth goblin well, achos mae pobl yn llosgi llai o garbon. Wedyn, so oes, mae yna fanteision, ond rhyw hybrid fydd, swn i'n meddwl wrth fynd ymlaen. Gret. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am y sgwrs bore yma. Dwi'n meddwl bod ni wedi dysgu lot wrth edrych yn ôl dros y flwyddyn dwytha ar sut mae cyfathrebu wedi newid a sut da ni wedi addasu i'r ffordd newydd o weithio. Ac yn amlwg mae yna fuddion i'w gario ymlaen at y dyfodol ac wrth gwrs mae eisiau cydnabod yr holl waith sydd wedi bod yn digwydd yn ystod y pandemig a dysgu o hynny. Ond diolch yn fawr iawn i chi am y sgwrs bore yma.